24. Athepi alam, no kang-ar pen kedo nangji alam. Noah arni asonthotsi monit asopo kevang ta cheplangji. Halabangso ahut lang inglum le apon Noah telong kachethap arni an ta monit atum chobomlang, junbomlang, lapen che-enbomlang, chedobomlang. Langthepi monit atum aphan ke-oipon ahut an ta monit atum chinine. Lason thakthaksi monit asopo kevang ta cheplangji. Halabangso ahut rit kedo banghini atum angbong pen inut aphan ke pondetji lapen anut kaprek aphan ke otekang lutji. Him ketok raprap arlosomar banghini atum angbong pen inut aphan ke pondetji lapen anut kaprek aphan ke otekang lutji. No kang-ar pen le donon. Pima nanglitum ahemphu kevangji arni ke nanglitum chinine. Ajo kanghu kevangji apor le hem ahemphu aphrang pen chinimek asonte alangli tondingsi kanghu abang aphan hem pituk longledetji apotlo. Lale nanglitum chininon. La apotsi nanglitum chesik-et le donon. Pima vangvejilang bon pu nanglitum kamatha ahutsi monit asopo vangji.